Sengiphenduka isiboshwa sothando, yeah, lolu thando lethu sobabili, oh. Owesithatha kafuneki ngokuzokuxabanisa. Sekuphenduka inkantolo endlini, sekuthethwa amacala njalo. Mina ngiyakhala ngiyashweleza, ngiyakhala ngiyashweleza ngalolu thando lethu lungenwa ngabantu, kodwa thina soba yini na? Sizoba yini ngale ndaba engake zingapheli madoda? Sengihlezi ngisenkantolo, sengihlezi ngithethiswa amacala. Khuluma na, phela mzukula dlala ngempela mfana, kushana ufula nkudla nkudla nofula mahosha. Ziyaleleka ngokuqonga intombi esiqoma abangani baqoma nodadewabo kanye nabafowabo. Ngase ngizithele enkingeni. Uthando lethu lolu, baby, bebengekho bonke laba beshelana, saze saqomana, besila kuzindawonye. Manje sebebona ubuhle bothando lethu, sebefuna ukusonela ngempela. Ngitshela ngena ngaphakathi kwethu, bakhuluma izindaba zethu nasekhathele. Laba bakhuluma izindaba zethu, angibazi bahloseni, vele bona bahloseni, baqondene. Yara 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 yara, labangani bami bakhuluma izindaba ngazazi, bathi ngama ngijikela, bathi mina futhi pretend, bathi ngijithe. Batshele basiyekele bahlukane nendaba zethu. Telling me tone, I got a ring and it's about to go down. I'm ready to get on my knees and show you the ring and ask you to marry me, girl.